Kwakhona ke bantakwethu sitsho ke sithi elikhaya likwa Ward 10 ePort St Johns likhaya ke lakwadi phaya kuthembekile adi ongumnikazi wendawo. Sibulela ke insebenziswano kumanyano initiative bethuna. Siyafuna ke ukutsho into yokuba ngokwenkuthazo esinayo ezi umbutho olwa ilungelo loluntu siyabulela ke phaya kumasipalati omkhulu iOR Tambo kwi-regional office ke yakwa Human Settlement usebe lozinziso loluntu noluthe labe sisofaka lengxaki kulo liyakhawuleza ukunika isibonelelo se-temporal structure kwelikhaya. Bantakwethu ibimbi kakhulu imeko yekhaya lakwadi njengoko nibona kodwa ke sithetha njena kunje ngoku namhlanje iyancumisa ke sibulela nakumalungu omanyano initiative sikwaphinda futhi sisitsho sisithi ke le ward nguward 10 phansi kwamama uNomthandazo Javu onguceba walendawo. Sibulela ke bonke abantu ebebephakamile bezixelela ke into yokuba mabenze unako bantakwethu khanijonge nangamanyala. Jonga le ndawo nje yodwa edlavuke bubudlokodloko into awuyazi kodwa ke gqibeleni OR Tambo elasebe phaya komama uMaphosa nako tata uDlulani siyabulela kakhulu izinkokheli zethu. Yona region ke esanqenqeza phambili kulombutho ngokuthi ke igijime ngamandla xa kukhona ingxaki ethe yabe ikhungethe uluntu lakuthi noxa ke indaba bezininzi kulelali ekubeni kuncedakale ikhala kwadi kodwa ke silincedile kunje siyabulela futhi.